Hola, bienvenidos a este video en el que presentaremos el Gamakgai MK61 con switches brown, switches white, blancos en pocas palabras. Como puedes ver, lo único que quiero presentar es casi el switch. Como queda el switch, este sí baja todo, al parecer en el óptico, como ya saben que tiene receptores, tiene un diodo de receptor aquí que, digamos, al parecer cuando entra el dedo hace una reacción. Este sí baja completamente a comparación de con el switch brown óptico de Gateron que antes tenían. No me gusta porque no baja, si pueden checarlo, no baja del todo, casi ni se nota. A ver qué baja una cosa de nada, literal, y eso es lo que no me gusta. Por favor, preferí comprarme aparte estos switches blancos, como noten que se baja y nada más es una test de sonido, así que así es en esto, digamos que así es. Suena normal, ya se suena brown, es más ruidoso el brown. En un teclado suena así, bueno, puesto sobre un DASMAC. Y es todo por el video.